Ahora vamos a buscar la arteria inguinal que se encuentra del lado del área inguinal por abajo del ombligo. Trazamos una línea media y la tratamos de escuchar por 1 minuto. Y hacemos lo mismo del otro lado. Ahora vamos a proceder a tocar el pulso femoral, que se encuentra más o menos por aquí. Y acá ya lo sentí. Y vamos a tener que contar 1 minuto. Ahora vamos a hacer la técnica del rasgado y esto es para ver el tamaño del hígado. Aquí escuché el rasgado. Ahora vamos a proceder a hacer la auscultación del abdomen y vamos a comenzar con la fosa ilíaca. Ahora vamos a revisar el espacio de Traube. Entonces vamos a empezar a percutir desde el epigastrio hasta la línea medio axilar. Ahora vamos a percutir el tamaño del hígado y para esto vamos a empezar por la fosa ilíaca hasta llegar al borde de la última costilla. Ahora vamos a hacer la técnica de puño percusión renal. Y para esto, si te duele, me dices. Ahora del otro lado. Perdón, ahí está. Ahora vamos a hacer la técnica de puño percusión hepática. Me dices, te duele. Ya. Ahora vamos a proceder a hacer el signo de oleada y voy a tocar acá y vamos a ver si se siente algo. Ahora vamos a hacer la técnica de puño percusión renal. Y para esto, si te duele, me dices. Ahora del otro lado. Perdón, ahí está. Ahora vamos a hacer la técnica de puño percusión hepática. Me dices, te duele. Ya. Ahora vamos a proceder a hacer el signo de oleada y voy a tocar acá y vamos a ver si se siente algo. No se siente nada. Ahora vamos a proceder a hacer la palpación superficial y luego vamos a hacer palpación profunda. Entonces, ahora la palpación profunda. Duele. Ahora vamos a proceder a palpar el hígado. Entonces vamos a empezar desde la fosa ilíaca derecha. Respira. Ya. Ahora vamos a auscultar el riñón. Entonces vamos a poner la mano derecha en hipocondrio derecho y la mano izquierda atrás de las costillas. Y no se siente nada.
Ahora vamos a proceder a hacer la prueba de Tine y para eso vamos a percutir la región radial y cubital. Dime si se te duele. Ahora vamos a hacer la prueba de NIT. Entonces vamos aquí, acá, y va a pasar detrás de la oreja. ¿Te duele? Ahora vamos a hacer la prueba de Hawkins. Por eso aquí, te paso por acá. ¿Te duele? ¿Te duele? No, perfecto. Ahora vamos a proceder a hacer la prueba de la SAS para evaluar el nervio ciático. ¿Te duele? Ahora vamos a hacer la prueba de extensión femoral. Para eso voy a flexionar la rodilla. Y vamos a preguntar si tienes dolor. No. Ahora vamos a evaluar la prueba de Thomas para evaluar si está bien su cadera y esta pierna no se tiene que levantar. Ahora vamos a proceder a hacer la prueba de Trendelenburg y para eso le voy a pedir al paciente que levante su pierna derecha. Levántela, por favor. ¿Cómo? Flexiona. Sí. Así. La otra. Y tenemos que ver que las caderas estén al mismo nivel y que cuando subo una pierna, la otra cadera se suba y está normal. Flexiona la pierna, por favor. También vamos a tener que ver los surcos de los glúteos si están al mismo nivel. Y levanta la otra, por favor. Y pues se mira que están al mismo nivel. Ahora vamos a proceder a hacer la prueba de témpano y para esto vamos a agarrar la rótula y con la mano derecha vamos a presionar para arriba y para abajo para ver si el paciente no tiene líquido y está bien. Ahora vamos a hacer la prueba de cajón y para esto vamos a presionar con la rodilla. Y voy a hacer presión para arriba y para abajo y la rodilla tiene que estar estable. Entonces,